Night tong nai joto ani khapang ni takte bu khuk chong no tinin katal video lam sogo tai norok ani video no nai sajagoi tong khangke norok ani video no tai ani channel no norok subscribe khairnan tapok di ke khapang ni takte bu khuk chong tinin norok ni bagai belai khano na kongmani kok thaitu phaitongo hingke norok no tini ang belai khano ani channel ni bising tike ang norok no hambai maya pharo tini ni video ni bising tei khainai tam ke norok ani video no norok hasolas skit khayoi norok ani joto video no nai tomani bagai ang norok no joto no hambai maya pharo tai norok ni nukhungo kaituni hamai molbrum roi tongthang tai norok ni khawa tongthang khatsmo kuplung mani tongthang subra jikhis mai khainai hingke khapani takte bu khukchong tini norok ni bagai lekheno ojrao nangkuk mani kok thai tubi phaitongo ke khapani takte bu khukchong tini ang norok no porikha naranai borok kaham ni slai tabuk ni ojrao hamyana mangse srong lasi kaham ni slai hamyana mang srok thar lasi hani bagino ang obahai kok thairok no tui phaitongo norok ni bwskango ke norok poyang sing paithak jora norok soyoi nai tongjai jati ani video no bwkha sitra rok no subrayung na slerjago tamukhe srai khe tongnai rok no tui bo bwkha srang jago ke khapani takte khukchong sung oro sudu sini subrayung kaitor siming na slerjagya bwkha sitra rok no ke khapani takte khukchong norok nadi kami rogo para rogo je borok bwkha sitra je borok bwkha sitra bai kok sanai borok no kamini ba parani okra chakra cherai khonai rok suduno borok no saja gyangai thango karon tami ke abai borok bwkha sitra rogoi je jara kok sanai bono no solima thango kahani bagai khapang takte bu khukchong hingke parani okra chakra cherai khonai jotono bwkha sitra rok no hingke saja gyangka ke subrayung kaitor boba tebo nasharar jak sanai bile ke hani bagano khapang takte bu khukchong subrayung kaitor naima bai sini borok ni naimungke pherlaijak tanke sini kaitor khe bo surijak nani nayo sini bwkha hangkangke sini sak hangkangke tamo sum tongthok jathok no nayo kahani bagano orono pherlaijak kahani bagano khapang takte bu khukchong nung jasa kaitor ni thani bo nung kam ko tongoi mandi nung asaro kam ko tongoi phunudi tamke srai ke tongnai rok no tui bo bwkha srang tini nadi orok srai bwkha srai ke tongnai rok kuno borok no hamya saya bini bukhuk ni kok hamya kogya ekdom bini kok bobai borok kok sakano bini kok no khna ka tongoi samanya abahai borok no ke kaitor blackeno bwkha srangjago tai bini kaitoni bwkha tongthokjago hingke kamini okra chakra rok haino cherai khona rok haino abahai borok rok no hingke lekheno main borom roma hai ngai thango karon tamni hingke srai ke tongnai rok kaham ka tongnai rok kaham kok sanai rok borok no hingke khuk naragoi kok masa kenai naji norok obono norok try khlainai ji usuk jaratui kubuya norok ok kok no businani naji hingke khapani takte bu khukchong tini naji orono chung busuk jaratui khe srai tei kaham ka tongmani na
hingkabo no bokha sidra no subrayo na silajago serai serai bokha kaham tongnai rok hingke subrayo chajago kahani bagui no khapangni taktai bukhukchong subrayung ni bokha abosoko srango hani bagui no nung kaham ko tongkhake nini bokha bo busuk jarotui srang busuk jarotui tongthok aboni si sak no saimon tinini bagui asuk no ang norokni thanio kolok rok sajagoi tongkhe norok ano nakardi tei khono asuk no.